Sahabat Kilak-Kiluk. Jadi hari ini gua Fikri Fikar lebarannya sama Bang Dadang pengen ke tempatnya Fikri, dia lagi gawenya online nariknya. Nah kemarin si Fikar kagak ngikut, jempolnya meriang. Jempol gua ketiban gayung ngisi air. Nah, makanya kemarin dia nggak ngikut. Nah sekarang dia ngikut, akhirnya jempolnya udah diganti. Ganti sama jempol apaan? Sama jempol kaki. Buset, kaki apa nih tuh? Ya itu dah pokoknya. Ya lah. Pokoknya hari ini kita mau ngegerebek Fikri lagi narik online. Lagi narik. Ya, gue ikutin aja ya. Oke, ayo. Fikri, kan main. Ya, ngapain lu? Nah, biasa gua. Gua sebagai teman yang baik, gua mau mengecek teman gua keadaannya bagaimana, kan begitu. Mumpung apa? Cek-cek. Ya, gua mah takutnya lu ngapa-ngapa, makanya gua kemari bawa teman-teman gua, ada Babang. Mana teman lu? Lu berdua doang ini apa bapak lu nih? Bapak lu ini. Barangan lu. Dari tua lu. Aksesoris ini. Aksesoris. Oh, muka mau cekak karakter, muka iya. Ya malum belum dipulangin ke warlock. Orang tua masih. Oh, tuh, temen gua nih, iya. nih. Ini siapa namanya? Ya, ini terkenalin satu nih. Ini namanya Maulana. Maulana. Ya, panggilannya Agus. Oh, gitu. Oh, berarti dia yang penceramah Trans TV. Oh iya, itu yang jamaah, ini jamaah. Jadi dia udah ganti banting setir. Ya kalau pagi di Trans TV, ntar rasa jam 10 di jalanan ojek. Oh, kalau siang berarti dia transfer. Iya. Itu emang. Kenapa nggak bunyi-bunyi dia? Maul. Nah, ini ngapa? Lagi temen lu nggak Ya, bunyi-bunyi. pada nunggu orderan nih ini. Gua mau kenal temen gua dulu nih, Iya, hati-hati gimana nih, ya. kenalin? Bang, nama lu siapa, Bang? Juni. Oh, Juni. Ya, besok ganti, Bang. Juli. Oh, Juli. Juli misalnya. Iya. Juli sekarang. Ini Maul nih. Maulana. Maulana. Oh, nih di sini Habib 1. Habib 1. Ntar ada Habib 2. Ada Habib nggak 2. tahu gitu. Ini Arimen. Dia, Halo. Dia di sini paling kuat. Kenapa emang? Kenal kan? Karena dia ini Kenal. superhero. Superhero. Ada Superman, ada Arimen. Oh, iya. Iya, di sini. Ya, ini jadi yang ini namanya Bang Rokib. Dia yang paling lama di sini nih. Yang ini nih. Yang ini nih. Yang ini. Iya. Iya. Lagi. Siapa namanya? Nih, Meriam Belina Meriam Belina. dulunya Dulunya. Sekarang apaan? Rohana. Namanya Porohana, panggilannya Poyana. Ini satu-satunya mama di sini perempuan. Dia yang mengayomi anak-anak dah pokoknya tukang minjemin duit. Nih, ini baru nih Habib 2. No, namanya siapa? Kadang-kadang 3. Kadang 3. Tergantung pesanannya berapa dia mah. Iya. Kadang bisa lebih dari 3. Iya. Karena emang laut. Iya. Kalau di rumah dipanggil David. Ya, Di rumah dipanggil David. di rumah panggilnya David. Ya. Pokoknya kita bakal bikin sesuatu yang seru, yang heboh di sini. Ini base camp pohon. Base camp pohon. Gotris, Gotris. Kuntilanak Kucing bawah pohon. Kuntilanak. Iya. Oke, dilanjut nanti. Oke, tungguin. Lu tadi udah ngenalin teman-teman lu pada. Udah kan lu dengerin tadi. Oh iya, ini rumahnya sempit banget nih. Itu maju ngapa kering? Ini udah pindah ini. Iya. Ini gua pindah, gua geser. Ya, ini gua gusur udah kayak proyek tenda. Roti bakar. Kok Roti bakar. roti bakar? Biasa jangan jabrah aja terus ya. Bakarnya di mana? Gayen kali duduk jabrah. Jadi bagaimana ini, Krik? Bagaimana apanya lu tahu-tahu kemari, emang gua tahu lu mau kemari. Ya namanya juga kita mah kalau pengen HP gua ntar cuma orderan repot ini. Sombong banget, lagu-laguan. Emang aja punya lu. Tahu. Ini agak kering. Kok minum kok? Kali ya. Disuruh minum kagak mau minum ya. Sombong banget temen lu. Sagon dia doyan sagon. Buset, yang kata Iya. Kayak mau nonton nyembur ya. Iya. Jadi Mbak, kita kemarin pengen tahu Fikri kerjaannya apaan. Kemarin kan usaha lu nih Mbak. Sekarang kita mau ke tempatnya Fikri. Kita pengen lihat dia sama temen-temennya narik online. Jadi gini kerjaan gua di sini. Gua di sini bos. Bos. Iya. Oh. Bos bonyok yang ada. Gua di sini bos. Ini gua yang punya ini transportasi ojek online. Ini mitra gua semua. Iya. Mitra gua. Iya. Saingan dong lo. Iya. Saingan sama menteri. Oh, iya menteri. Yang lu dan Ono pokoknya. Tapi gue mau nanya, ini kok pada duduk-duduk aja? Emang pada nggak jalan apa? Nggak masuk orderan, Bang? Orang kata lagi pada sepi. Kan ada gilirannya. Oh, ada gilirannya. Lagi pada sepi. Orang malam aja gua ketemu tuyul. Terus, Bang, Tuyul aja bingung. lah apa? Lah, dia mau ke rumah siapa, orang pada gagal duit semua. Nggak punya duit. Baru ini gua bang nemuin tuyul bingung. Nah, ya makanya. Emang zamannya begini ya? Cuman gara-gara corona doang ya. Lah, kuntilanak aja dipakai dekil. Kenapa tuh, Bang? Nah, itu gara-gara Tanah Abang tutup, dia mau belanja susah. Ganti dia nggak salin Iya, ya? Covid. Dia mau ganti bingung katanya. Berarti kalau gini caranya gua nggak jadi ternak tuyul sama kuntilanak. Ya, kudunya jadi, Bang. Lumayan untungnya itu. Dia mah PA bang. Iya. Ternak tuyul sama kuntilanak. Udah tau mau musim haji ya. Iya. Idul kurban, ternak sapi, kambing. Oh. Lah salah, ternak tuyul. Jadi nanti gua berangkatin haji. Tuyul berangkat haji. Iya. Tuyul berangkat haji begitu apa namanya tahalul gimana motongnya itu rambutnya kagak. Lah bangsa dikit mah ada. Kita mah jangan kalah, Kri. Tukang bubur aja naik haji masa tuyul kagak. Lu aja yang naik haji sini gua kelet pala lu. Tapi dengar-dengar katanya Bang Aut sampingan dagang sapi ya? Iya, dari sapi. Iya. Itu sapi-sapi betina lagi pada sedih itu, Bang. Iya. Iya. Apa emang? Nah, lakiannya pada pengen dipotong gitu. Nah. Siapa? Iya, ya. Berarti jadi ya. Jadi. Tapi ntar lebaran Lebaran haji lagi banyak janda ntar lebaran haji. Iya benar. Iya. Habis lebaran haji sapi betina baru Kalau jadi banyak janda. janda ada yang girang, Bang. Nah, iya Nah, siapa ini tuh? dia. Nah. Doyan, Mbak? Kagak sih. Apa? Kagak sekali. Ya, Oh jadi lu tetap mau dapat bini kedua, kos dua? Ya lagi usaha. Gua aduin sama bini lu ntar. Iya, Gua aduin. Emang gue takut. jangan, Mbak. Tiga. Oh gitu ya. Iya. Tiga tuh. Habib yang ngomong ini. Iya. Habib gua. Habib dua, kadang-kadang tiga saya. Si Romannya panas banget ini Kri di mari. Ini ada beginian segala, di endorse kagak, buang aja. Di endorse kagak, buang aja. Iya. Ini apa lu minum, Pak? Pak, minum. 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 Enggak, punya orang. Iya ini Romana panas banget di mari. Emang begini kalau misalnya Ini di kalau jalan. adem nggak bisa ubi. Oh. Bisa. Diapain Bang ini ubi? Biar adem. Digarot, jangan digaras. Waduh. Lu tau cara makannya belum? Elah cuma dimakan doang. Gimana sih? Beda. Pak, emang masih kuat gigi, Pak? Wah, gua kasih tahu nih cara makannya. Nih, nih liatin nih. Lu liatin aja. Lu udah. Kenyang kagak, masuk angin iya lu. Diajarin blow on tau kagak lo sama orang tua. Kerjain aja Roman. Kalau ubi panas gampang ngademinnya, Mbak. Nah, Bacaan Al-Baqarah 3 kali, kalau Al-Baqarah sampai habis. Adem udah dia cepat. Bener bang, jangan kan Al-Baqarah kita baca Yasin 5 kali juga tuh. Iya, dingin. cepet ademnya. Bener. Jangan malah-malah dimakan. Iya. Kelamaan. Ini Romana panas banget Kri di mari tempat lu. Iya, namanya juga di pohon cuma segini-gininya. Tadi gua mau nanam pohon di tengah jalan kagak boleh sama pemerintah. Iya. Dalam mobil susah lewat, lama-lama lu. Ini jalan bukan punya gua, punya pemerintah. Yang ada mah pohon duit, Ri. Iya bener, ada bang. Gua pohon duit kagak. Kagak. Kalau ada mah gua duluan ngadem situ. Jangan ngomong kalau kagak ada pohonnya bang. Gua mau nanya. Boleh? Gua perhatiin teman-teman lu dari tadi mukanya sumringah banget ya. Iya. Apa dia doang yang kusut ya? Apa sih? Dia sebenarnya ada masalah pribadi. Apa tuh masalahnya? Yang gua tahu sih dia punya. Ceritain terus. Boleh nih. Lu jangan marah, Wan. Gua ceritain nih. Ini gua buka aib lu nih. Kita di sini aja nih. Tahu kali temen lu datang kasih apaan kek? Kasih umpan kek. Iya. Oh, gitu. Tawurin kopi kek, apa kek gula biar semutin. Emang dia bangke daurin kopi. Takutnya Disemutin doang. Kalau dia orang kopi dia. Udah dah, daripada nongkrong di sini aja nih. Kita pindah aja ke restoran bagaimana? Buat restoran buat lagunya. Bahkan gue bilang gue bos tadi. Ini mitra gue semua. Boleh ngajak, Pak. Tapi bayar pakai dulu dulu, Pak. Ada bos, ada bos. Oh, Gua yang ngajak. kata gua tenang. Tenang, tenang aja mitra. Pindah kagak nih? Pindah dong. Iya lah, panas Pindah. banget mari. Ya udah, Kayaknya enak nih kayaknya nih. pokoknya kita pindah, kita masuk ke restoran nih. Makan kagaknya urusan belakang. Penting pindah dulu aja. Yang penting masuk ke restoran dulu ya Iya, nggak? masuk dulu aja. Kalau Yoi. misalnya nggak diusir ya bersyukur. Kalau diusir kita pulang udah. Yoi. Ya udah ya, tungguin.